Bambo Ken Nsonda omwetundi a David spokesperson a chipani cha Malawi Congress Party abwera kuzayankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi ad hoc committee ya ku parliament ija imene ikuchita kafukufuku yokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inapha late Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 80 m'chaka chija cha 2024 pa 10 June pamene amapita kukapanga atendi maliro a malemu a Alpha Kasambala. Nawo a Ken Nsonda akuyankhulapo kuzanena zonena kuti komiti imeneyi isiye kupitirira ndi kafukufuku pamene kunena kuti chilungamo chadziwika pa nkhani imeneyo kuti akuluakulu kuchokera ku nthambi ya MDF amalizisa china chonse pa nkhani yokhuzana ndi kafukufuku wa ndege imeneyi. Kuphatikiza pamenepo ndikuti ku family ya late Alpha Kasambala komanso atchulapo anthu ochoka ku foreign affairs ndi amene athandizira kuti nkhani imeneyo ithe ndi akuluakulu amenewa aku parliament asapitirire ndi nkhaniyi potengera ndi mmene akuonera a Ken Nsonda. Timveko zimene akuyankhula a Ken Nsonda kenako timalize nkhaniyi. Amalawi anzanga, Honorable Kenneth Chiratata Nkwambanandi Msonda, village headman Katolitoli. Sini mafuna kika pumulomo pa parliamentary ad hoc commission of inquiry ya ngozi imene inachitika pa 10 June imene inatenga mioyo ya abale athu pa nthawi imene Mulungu anayikiza mizimu yawo ipitirire kusa mtendere. Sini mafuna kika pumulomo ndibwereze koma ndikukakamizidwa ngati munthu, ngati Mkhristu, ngati Malawi, ngati wandale, kuti monga mmene ena akuyikirapo mulomo pamene tafika apa, inenso ndati ndiyikepo mulomo wanga. Tafika apa kuti commission of inquiry imene ipitirire ndikungononga ndalama zathu za misonkho. Chifukwa chimene Amalawi ambiri amayembekezera kuti chita kusintha panopo zadziwika palibe imene chitasinthe. Amaliza nkhanicha ndi akubanja kwa malemu Alpha Kasambala SC, mzimu wake upitirize kuza mtendere. Ndi anzache amalemu Kasambala amene ayankhula moyimiridwa ndi kanso wapona kita. Amaliza nkhanicha ndi akuluakulu aku foreign affairs ayimalizisa nkhanicha tsopano kuti yonse yatha. Ndi akuluakulu aku Malawi Defense Force makamaka General George Jafu ndi General Dr. Paul Valentino Pili. Chimene Amalawi amayembekezera amene ajamene ayankhulawo ndi ene yake ankhanicha. Ndipo ngati wina aliyese angabwere pano ndikupita kumene kujako sanganamiza Malawi chifukwa pano Malawi amaganizo awo onse atembenuka. Ndipo amene anaganiza kuti inquiry ikhale live anthu tizimvera anachita bwino kwambiri. Akuluakulu ndi atchulawa amaliza nkhanicha. Ndi wina aliyese kayanga tuukire pano kupita pa inquiries paja ukana kuti aya mmene muja munali chibwezi changa nantumizira message mmene muja munali ndani wanga sigwira tukamalayi pano maganizo onse atembenuka. Ndizofa soni kuti tinanyoza, tinatukana, tinalalatira munthu osalakwa president wathu wakale His Excellency Dr. Lazarus Makazi Chakwera chifukwa chofuna mipando pandale. Achakwera adalira, moyo wawo unali wosweka. Mulungu pano yakwana nthawi kuti nawonso Achakwera asekerere mu mtima. Azungu amati he who laughs last laughs the best. Anyozedwa Achakwera, atukanidwa Achakwera, alalatiridwa Achakwera. Ndi anthu amene choonadi amachidziwa kuti chofuna mipando anataya choonadi ndikunena bodza. Pano akuluakulu amene apita pa inquiries paja ndikunena amaliza nkhanichi. Ndipo ine atsogo Honorable Ken Msonda village headman Katolitoli, maganizo anga ndikuti a parliament, a speaker, clerk of parliament amalafuna kwabwino commission of inquiry itithira ndalama zathu za misonkho bola ingotha. Palibe chimene atatithandize
chifukwa chimene timaganizira amalawi ambiri nchokuti mwina zinthu zisintha, koma tafika apa palibe chitasinthe. Amene aperekera maumboniwa ndi eni ake ankhanichi. Aliwonse amene azibwera pano ndongoti ndimamva chakuti, akumamvaga chakuti, kumachitika chakuti, koma onse amene apita pano kukaperekera umboni, abale ake amalemu Kasambala, anzache amalemu Kasambala kuzera mwa Council of Nakita, ogwira ntchito ku office kwa Vice President, ogwira ntchito ku office ya Foreign Affairs, komanso kumapeto kweni Amalawi Defense Force amene anali eni ake andegeja. Amaliza anthu ajankhanichi. Awa ni maganizo anga. Poti tuli matipati, mwina na nusu mutokani maganizo anga. Sikomu. Ine Malawi nsano. Olipira misongo. Imene anthu aja komiti aja ili ku parliament ya Advocacy Commission of Inquiry akulandira ndalama zanga zilipo, akulandira ndalama zanga za misongo. Ngeni kuti ayi ndalama za misongo tipulumuse, mwina tithandiza ibale yathu amene cho South Africa wa akaonepo yambira, mwina tithandiza kuti petrol mwina asike, tithandizire ndalamazo kuti mwina fertilizer asike, ndi zina zisike, kusiyana ndalamazo atijere anthu amene aja parliament akupanga za plane crash inquiry ndimene akuchitira muchi tifika chaka akulandira misongo yathu maalawansi, akulandira ndalama zathu pamene mlandu watakale, inquiries yatakale. Zikomo. Shalom and good evening. Chabwino tamva pamenepo amene yankhulira Bambo Ken Nsonda akunena kuti kuwirira ndi Commission of Inquiry imeneyo ngokhala kuononga ma resources, komanso anthu anawalakwira a Lazarus Chakwera pomweno amalozedwa chala nthawi imeneyo yomweno kunachitika ngozi ya ndege imeneyi. Siruzozote mwini maganizo pankhani imeneyi kuti mogwirizana ndi Bambo Ken Nsonda kuti Commission of Inquiry imeneyi isapitirire kuonera kuti iwononga ma resources. Chilungamo pankhani ndekuti chabwera poyera aliyense wazindikira chilungamo kapena ayi ipitire nkhani mpaka nano kumapeto kweni kumene kubwere report after akamaliza kufunsa mafunso komanso kutolera information yonse yokhuzana ndi imene zinakhalira za ngozi ya ndege imeneyo. Komano tisayiwalire kunena zona kuti akuluakulu amene aku parliament ndikuti anaita kutumidwa ndi mtsogoleri wa dziko kuti achite kafukufuku kumeneyo ndi cholinga choti ngati anthu amalozana zala zonsezo zitheretu chilungamo chizipike. Tikhope kuti pamapeto pa zonse azafunikira ndithu makosana amenewa kuti apange compile report imene lizapite kwa mtsogoleri wa dziko apite muthalika, komanso ndekuti Amalawi kuphatikizapo ndekuti onse okhuzidwa akwenera ndithu azakhale ndi report imeneyo. Ayi mmene monkhani zake ndi mmene zikuyendera. Ngati maganizo amene muli nawo mutha kufotokoza comment section kumati mabereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.